tas wb txoj kev sib hlub thiab lub neej no yog sau tau li sau zaj nkauj no. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab tos txais nej los koom nrog kuv nyob rau hauv Haiv Hmoob TV. Ntawm no kuv yog Suab Neeg Yaj. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib xov xwm nyob rau hauv vaj loog tsua Thaib teb txog peb Hmoob cov toj ntxas uas tseem yuav tshuav li 20 lub ntawd. Yog li txuas ntxiv rau lawm yav tom ntej no thov caw peb sawv daws los mus koom nrog Thov Nim Hawj. Hnub no na yom, hnub no kuv nyob rau lub Vaj Thab Kaj Npauj, ces qhov kws mej pum nyob tom kuv qaab tod yog tam sim no cov num tswv Moob hab cov num tswv Thaib nyob le Nai Amphawm lug moog rau Loos Phob, puab taab tom sab laaj huv has txug peb cov ntxaa kws nyob rau huv nuav kws tshuav le 20 lub hov ntawd na yom. Ces tam sim puab taab tom sab laaj nyob rau huv na yom. Es yog le ntawd ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa hab ib tsoom phooj ywg suav dlawg kws mej tig lug saib kuv hov ntawm nuav. Hnub no peb tuaj dlaab qhov tsi thaj chaw hov ntawm no, hov ntawm nuav yog nyob qhov twg? Hnub no ces peb tuaj ua, ntawm no yog peb tuaj ua, ntawm peb ua lub qub zog thaum ub peb nyob yom, lawv hu tias Pob Tsuas no na. Pob Tsuas ces peb tuaj ua kuj hnov khaum lw los ob peb xyoos hais tias lawv yuav muab peb niam peb txiv, peb txwv feej khawb no yom, ces peb sawv daws peb koom siab, peb sib pab sib hlub peb tuaj ua thov kev ncaj ncees txog ntawm qhov no, seb luag nom tswv luag ho puas ua muab txoj kev nrad rau peb, peb tej laus uas thaum ua dhau mus na yom, thiaj li nyob nyob xeeb. Es kws koj yeej ib txwm nyob nuav hab los thaum u? Thaum u mas kuv ua yog Hmoob Thaib os, kuv yog Hmoob Thaib ces kuv cov kwv tij lawv nyob hauv no, ces kuv yeej tuaj mus mus los los, tuaj tham hluas nkauj los lossis tuaj ua si lauj no na. Qhov mas kuv tseem hluas hluas na, kuv hnub nyoog yog muaj 20 xyoo xwb yom, ces no tab tom nrov nrov, lub vaj loog tsua tseem nrov nrov, kuj yeej coob muaj txog ob peb meem leej yom. Ces peb kuj yog tau tuaj ua si ces tej no ces yeej peb tej chaw thiab los kuj yog los mas, tuaj ncig ua si mus mus los los. Es yog le nuav na, koj lub sab xaav hnub nuav puab sib tham huv puab tsi pub peb thaij video, tab sis koj lub sab xaav, koj xaav le caag, koj xaav kuas puab has le caag los hnub nuav tau ib qho chaw zoo le caag, qhov kws zoo yog qhov twg? Qhov no ces uas yus lub siab ces yus yeej xav tau qhov kom zoo xwb yom, qhov kom lawv ua tso cai rau yus, cov neeg lawv txhob muab ua rho tawm xwb. Ces kuv lub siab ces kuv yeej xav no xwb na, yeej xav no xwb thiab xav kom peb hais peb muaj yeej xwb na. Yeej xwb, zoo sab ua tsaug na. Koj ne, koj xav le caag hab? Hnub nuav koj nyob huv Thaib teb no hab los los yog koj nyob hauv Thaib teb thiab mas? Tab sis koj yog ib tug pej xeem ces koj tuaj lab quas tsi, koj tuaj txhawb los los yog koj tuaj lab quas tsi? Yog peb pog koob yawg koob lawm yom. Phab vaj thaum ub mas peb, kuv mas tsis tau nyob hauv no tab sis mas yog kuv li kwv tij yom, tsis tau nyob hauv no ces kuj xav li tij laug hais thiab, ces xav kom lawv tsis txhob muab peb cov txwv feej no tshem tawm, xav kom nws tso nws nyob nws hauv. Es tam sim no koj nyob lub xeev twg hab nyob lub nroog twg? Koj nyob Phej Tsheej Npus. Koj nyob Khej Me tuaj yom. Ok, zoo kawg li kws hnub no koj tuaj txhawb, tsis xav pub kom puab muab cov cev no rhu tawm no mas. Ok, yog li hov zoo kawg li na yom, peb cov pej xeem Hmoob Thaib kuj nyob Thaib teb no los puab kuj txhawj txug, peb kuj tuaj coob kawg, zoo sab na, ua tsaug na. Ok, ok, hnub no koj tuaj dlaab quas tsi no, koj yog ib tug laug taag nrho peb cov nuav na, koj tuaj dlaab quas tsi nuav hab koj xaav kuas tau dlaab quas tsi zoo nyob rua hnub no kev sab laj? Ntawm kuv tus laug mas kuv mas hnub no tuaj no mas nws kuj, yog kuv tuaj ib yam li hais tias hnub no thaum ub cov kwv tij neej tsa uas sawv daws los nyob rau lub vaj loog tsua no tam sim no lawv cov toj ntxas yuav raug khawb, lawv yuav yuam cai tias yuav kom khawb no ces kuv xav hais tias hnub no peb yog Hmoob, peb yog Hmoob, peb txawm yog nyob Thaib teb no los no cov no tub ki txawm mus Amelikas teb ntag los peb yog roj ntsha Hmoob, peb yog Hmoob, peb xav tuaj hais qhov tseeb thiab noog qhov tseeb hais tias yog vim li cas lawv muab peb, cov yuav muab peb cov neeg khawb li no, ua cas lawv ho tsis muab kev ncaj ncees rau peb mas kuj xav paub li no mas thiaj tuaj mas kuv yog ib tug laus uas kuv xav hais tias peb Hmoob peb yuav tsum sib pab. Peb Hmoob twb tsis yog leej twg, yog peb txawm yog xeem Hmoob dab tsi los yog peb Hmoob. Hnub no peb thiaj li txhob txwm tuaj noog seb yog lawv yuav muaj kev ncaj ncees li cas rau peb no na. Es yog li no kuv nug koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tuaj Tsheej Lais tuaj thiab, kuv nyob rau lub zos Koos Noob ntawm ອຳເພີວຽງປ່າເປົ້າ ຈັງຫວັດຊຽງລາຍ. Ces kuv ces yog ib tug laus uas nyob rau lub zos, kuv yog lub npe yog hu ua Vam Txiab, yog xeem Hmoob Lis na. Es yog li no koj lub sab xaav koj ib tug laug, koj tuaj txug thaj chaw hov ntawm no, koj xaav kom puab sib sab laj huv es puab tsi pub peb moog thaij huv na, koj xaav kom puab muab qhov xuv xwm zoo rau peb zoo le caag los yog koj xaav koj lub sab xaav koj xaav le caag? Hnub no mas kuv li mas kuv tus mas kuv xav li no, kuv xav hais tias kuj tu siab rau qhov hais tias hais tias lawv tsis tshua muab kev ncaj ncees rau peb cov Hmoob, lawv muab chaw ti dhau lawm, peb tsis tau kev mus zaum, peb tsis tau kev mus hais, peb tsis tau kev mus mloog tias lawv hais dab tsi na yom. Kuv xav hais tias hnub no kuv xav tias peb xa tuam theej mus, lawv cov tuam theej lawv mus, lawv sab laj, kuv xav hais tias yog lawv xav zoo lawv yuav tsum txhob muab peb cov ntxa khawb, lawv yuav tsum muab kev ncaj ncees rau peb tias peb cov ntxa nyob. Ho yog hnub no yog lawv tias lawv ua cas los lawv tias lawv tsis kam, lawv yuav khawb xwb ces kuv hais tias kuv ib tug laus kuv xav li no, kuv xav hais tias peb ib tsoom Hmoob coob li no lawm, coob npaum no, es peb yuav cia lawv muab peb lub ntxa khawb dua tsis ncaj ncees, sawv daws puas kam? Yog thaum sawv daws tsis kam, peb yuav tsum hais raws kev cai. Peb yuav tsum hais raws kev cai txog hnub kawg, saib xam txiav txim los hais tias lawv tsis muaj xim kov peb cov ntxa no ces hnub no peb thiaj li kom plaub tag mus. Yog peb hais tsis yeej es lawv hais tias Nyob zoo cov niam cov txiv saum huab saum cua, hnub no yog hnub dawb hnub huv, hnub no kuv tawm saum no, kuv yog Mos Tsab, kuv tus txij nkawm yog Xyooj Tsab na. Kuv tawm saum huab saum cua no yog kuv yuav tawm los qhia txog kuv cov niam cov txiv hais tias kuv tus txij tus nkawm nws muaj mob muaj nkeeg, nws muaj pob zeb rau hauv nws lub raum, nws muaj mob xij rauj tau ob zaug los lawm na, es kuv nrhiav dej nrhiav tshuaj ntsuab npaum li cas los nws tsis txim tsis zoo li na. Es xyoo no yog ib xyoos zoo. Xyoo no kuv nrhiav tau ib tug me tshuaj cawm seej, cawm seej cawm siav los cawm tau nws lawm. Xyoo no nws sawv tsees lawm na, nws sawv tsees, nws muaj zog mus rau zov hauv tsev, nws mus nws tus kheej, nws tsis nij pab, nws tsis nij yuav ntig ib tug pas yuav nrog nws mus rau zov hauv tsev lawm. Kuv zoo siab heev kuv thiaj tawm saum huab saum cua no los qhia kuv tej niam tej txiv tej txheeb tej ze, leej twg muaj mob muaj nkeeg los txhob ua siab deb, hu rau kuv, kuv yuav pab nej kom nej noj qab nyob zoo, kom noj qab haus huv li kuv pab kuv tus me txiv na. Es kuv qhia rau nej paub hais tias kuv los kuv kuj haus ib yam li thiab, kuv muaj ntshav siab ntshav qab zib, muaj ntshav muaj roj. Kuv yeej haus kuv tus kheej los kuj zoo lawm, kuv kuj tsis mus kuaj duav tawm, kuj tsis muaj tshuaj hno plab lawm thiab. Kuv yeej zoo siab heev. Tus tshuaj no yog nws muaj 37 yam tshuaj ntsuab nyob rau hauv, cub ib yam li peb tej niam tej txiv cub cov cawv dawb haus cov me hws sab hauv xwb na. Es peb haus cov hws sab hauv xwb, yog hais tias leej twg muaj mob muaj nkeeg, mob laug mob leeg, mob xij rauj, mob tes mob taw, mob log hauv caug, mob yam tes yam taw, mob plab kem plab txhia, nqaij tais leeg, mob ko taw vwm los zoo tag nrho li na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo zoo li, nws muaj 37 yam nyob rau hauv, peb tej niam tej txiv txhob ua siab deb. Leej twg muaj mob muaj nkeeg hu rau kuv, kuv yog Mos Tsab, kuv tus foos yog 4142085391, kuv tus fev yog Mos Tsab na. Ua tsaug tag nrho kuv cov ua niam ua txiv nej txhua leej txhua tus saum huab saum cua na. Hauj sam lossis tsev vab muaj xim muab peb cov ntxa rho no ces peb mam rho. Kuv xav tias peb yuav tsum tau xu mus txog hnub kawg, kuv yog peb Hmoob peb yuav tsum sawv daws yuav tsum sib pab, kuv xav li no na. Koj lus lus zoo heev, ua tsaug na, ua tsaug na tus txiv ntxawm, koj yog ib tug txwj laug nyob nuav, yog koj pum zoo li ko, koj xav has tas peb Moob na, peb Moob no yog tas muab cov ntxa khawb tawm lawm no puas zoo rau peb Moob na? Qhov no mas ib txwm cov laus los mas hais ncaj nraim hais tias tsis zoo rau peb Hmoob na. Qhov uas lawv muab peb cov ntxa khawb no mas, lub ntuj no mas peb kuj tsis paub tias lub ntuj zoo cas. Lub ntuj thaum ub ib txwm mas cov laus los hais tias, thwv hais tias yog lawv txhais lais peb cov ntxa no ces yuav ua rau peb cov tub ki ua lub neej tsis vam meej. Mas qhov no mas yog peb txoj kev cai yeej txwv ib txwm tsis pub leej twg txhais lais. Mas kuv xav hais tias sawv daws yuav tsum tau xub txog hnub kawg. Mas cia li yog tias peb tsis tau xub, peb yuav cia lawv ua li cas rau peb kuj tau, lawv cia lawv tsuj peb li cas kuj tau. Peb xav tias cov Hmoob no nyob puag Meskas ces peb yog Hmoob Thaib peb tsis txhob pab lawv xij lawv, lawv yuav ua cas los xij lawv no ces kuv xav hais tias peb yog Hmoob, peb mus hais no tsis tau na, peb yuav tsum tawm los sib pab. Txawm yog nyob rooj teb twg los peb yog Hmoob, peb yog roj ntsha Hmoob, peb yuav tsum sib pab. Peb kev cai tsis muaj li ntawd, mas peb yuav tsum ua kom tau, yog thaum tsis tau tiag tiag kev cai txiav txim los hais tias yog tsis tau lawm no los peb thiaj tsis tu siab. Qhov no mas kuv xav li no na. Zoo sab ua koj tsaug kawg li, koj yog ib tug laug, koj twb tas tas mas koj ca cov tub cov kiv tuaj, tab sis koj ib tug laug koj tseem tuaj mus txhawb peb qhov txav txim hnub no na yom. Kuv mas kuv kuj tham ncaj rau nej hais tias kuv mas kuv nim no mas kuv yog ib tug laug, tab sis thaum ub tiag tiag kuv mas kuv hnub nyoog 20 tawm xyoo mas hais txog tej kev plaub kev ntug no mas kuv yeej pom ib txwm, kuv tau nrog lawv los ib txwm. Mas kuv xav hais tias kev ncaj ncees thiab tsis ncaj ncees no mas kuv ntsia kuv kuj pom hais tias yam twg ncaj yam twg tsis ncaj mas kuv kuj pom thiab. Ces no ces kuv laus lawm, ces kuv laus lawm ces kuv xav hais tias nim no kuv tus tub yog ua tuam theej 18 xeem, tuam theej thaum xeem Hmoob Lis nyob hauv teb chaws Thaib no yog tus tub ntawd ua, nws ua phwv yaim. Tam sim no ces kuv hais kam las cais kuv ua nrog nws tuaj, tab sis hais tias nws ua tuam theej tuaj nrog sawv daws nom tsis li cas thiab saib mus li cas li cas no los sawv daws ua siab loj thiab peb mam li ua mus txog hnub kawg saib zoo li cas. Yog lawv tsis kam na, yog lawv kam lawm ces kuj zoo lawm. Zoo sab, ua tsaug na, ua tsaug na. Tus nam ntxawm los yog tus puj laug, koj hnub no koj tuaj dlaab quas tsi thaj chaw qhov ntawm no? Hnub no kuv xav tias lawv yuav khawb peb cov Hmoob li ntxa peb tsis kam, peb tsis pom zoo thiab peb tsis kam, thiab peb tsis kheev lawv khawb. Peb yuav cia nws nyob nws ib sim neej vim tias peb muab tsim rau hauv ces peb yuav cia nyob ib sim neej. Peb tsis pom zoo lawv khawb no peb thiaj li tuaj. Es koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tuaj pem Poos Noob Vias poj tuaj. Poos Noob Vias lub xeev dlaab quas tsi? Ze xeev Tseem Lais. Koj tuaj ze xeev Tseem Lais tuaj yom? Ok, mej tuaj dleb kawg nkaus. Mej tuaj dleb kawg nkaus twb yog tuaj qhov kws tsis xaav pub kom num tswv hab tsis xaav pub kom loos phob puab khawb cov ntxa no xwb, ca nws nyob nws xwb. Peb tuaj deb kawg nkaus, peb yeej xav tias peb tsis pub lawv khawb thiab peb tsis pom zoo lawv khawb no peb thiaj tuaj. Ok, zoo sab koj yog ib tug laug laug tag tag mas koj nyob hauv tsev xwb cas cov hluas tuaj tab sis koj tseem tuaj txhawb qhov nuav na yom. Nyob zoo, kuv yog Thoob Lim Hawj nyob huv Haiv Hmoob TV, kuv tuaj teb chaws Amelikas teb tuaj. Kuv nug koj has tas hnub no koj tuaj dlaab quas tsi thaj chaw qhov ntawm no? Hnub no kuv tuaj los kuv hnov lawv hais tias lawv muab peb cov Hmoob cov niam cov txiv uas lawv muab tso rau ntawm thaj chaw no khawb pov tseg no, no peb tsis xav pub lawv khawb peb thiaj li tuaj thov kom lawv ua nim no txhob khawb. Es peb cov niam cov txiv no ces peb muab tso rau lawm ces no peb tsis xav pub lawv muab khawb tawm es peb thiaj li tuaj. Es koj puas muaj ib tug txheeb ib tug ze los yog nam txiv los yog leej twg peb muab zais rau huv? Muaj thiab, muaj cov niam ntxawm lawv tso rau ntawd thiab. Peb thiaj li tuaj. Ok, ces tam sim no tseem nyob qhov chaw kws puab tsis tau pub khawb no los yom, puab tsis tab tom yuav muab khawb no los yom? Ok, es koj tuaj lub xeev twg tuaj hab koj lub npe hu li cas? Tuaj ntawm Khej Me xeev Pheb Tshu Npus tuaj. Ok, ces thaum ub koj nyob huv Thab Nkaj Npoj no los koj tsis tau nyob le? Kuv tsis tau nyob tiam sis mas kuv cov niam ntxawm lawv nyob. Ok, zoo sab na, zoo sab kws phooj ywg sawv daws lawv puav leej nyob. Zoo sab kws los has mej tuaj dleb dleb tuaj hnub no na. Koj tuaj thaj chaw no, koj yog ib tug laug, koj xaav le caag hab koj puas xaav kom num tswv los yog nais amphur puab los yog loos phob puab muab txuj kev ncaj ncees rau peb Hmoob hab? Yeej xav tias ib txwm keeb ces peb niam peb txiv lawv, peb pog peb yawg los ob pog peb yawg los mus lawv yeej tsis xeev khawb ntxa li no. Lawv muab tso rau hauv ces lawv yeej cia siab tias yuav pob txha nyob rau hauv tau mus sim neej yom. Ces lawv tias hnov tias lawv yuav khawb no ces peb cov uas nyob rau qhov ntawd ces kuj yog peb cov niam ntxawm txiv ntxawm nyob rau ntawd thiab. Ces peb kuj tsis pom zoo rau lawv khawb. Ces peb sawv daws tuaj no ces kuj sawv daws tuaj hais rau kev nom kev tswv cov hauj sam lawv sawv daws kom lawv ho pom kev dej siab ntawm peb thiab. Peb ib ib txwm keeb peb yeej tsis khawb ntxa ces peb xav kom lawv txhob khawb thaj chaw ntawd. Peb tej sawv daws tuaj hais ntawd. Es koj tuaj qhov twg tuaj? Koj nyob lub xeev twg tuaj? Kuv nyob pem lub xeev Phej Tswv Npus tuaj, nyob lub zos Khiaj Me. Es koj lub npe hu li cas na? Kuv Tsuj Xob no. Tsuj Xob xeem, Tsuj Xob xeem Lis. Zoo sab kawg li kws hnub no mej tuaj txhawb na yom. Qhov no yog ib qho kws zoo kawg nkaus peb Hmoob tsum tau sib hlub li no yom. Ok, ua tsaug os. New Fashion yog peb Hmoob lub khw uas muag khaub ncaws loj tshaj plaws. Peb muaj txhua hom khaub ncaws. Yog koj xav tau cev khaub ncaws uas zoo thiab haum koj lub cev, tuaj rau tim New Fashion. Peb qhov chaw nyob yog 563 University Avenue West, Saint Paul, Minnesota, 55103. Peb tus xov tooj yog 651 291 9175, 651 291 9175. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Looj Hawj, tus tswv ntawm lub khw New Fashion. Kuv ua tau kuv lub khw no los tau 30 lub xyoo no, vim qhov tias kuv pom tias peb Hmoob qis qis taub tsis muaj cov khaub ncaws haum peb Hmoob zoo, tus neeg siab tus neeg qis, tus neeg loj tus neeg yuag tus los kuv muaj tag nrho tib si kwv tij neej tsa sawv daws, nej txhob ua siab deb tuaj ntsib kuv, ua tsaug ntau. Ua tsaug kws mej saib Haiv Hmoob TV nyob rau Facebook page. Thov caw mej mus tsaa taub teg hab caum peb los yog follow. Ua tsaug ntau. Koj yog ib tug hluas, es nyob li cov nuav tes yog koj nam koj txiv los yog koj cov txiv ntxawm puj laug yawm laug puab lawm yom. Tab sis koj yog ib tug hluas koj xaav le caag hnub no koj tuaj no? Xav tsis pom zoo lawv los khawb thiab. Lawv yog yus pog yawg tej ntawd yus tsis xav kom lawv khawb. Es koj nyob huv nuav los yog koj tuaj lub xeev twg tuaj los yog koj tuaj qhov twg tuaj? Ok, ok, koj nyob Khej Noib tuaj hab yom. Ok, zoo sab na, zoo sab kws koj ua ib tug hluas los koj tseem pum lub zeem muag tas tsis pub luag khawb peb cov Hmoob cov ntxaws na yom. Qhov nuav yog qhov kws zoo kawg li, zoo sab na, ua tsaug na. Kuv yog Thoo Lis Hawj nyob huv Haiv Hmoob TV tuaj Amelikas teb tuaj. Koj tuaj qhov twg tuaj hab kws koj lub npe hu li caag es hnub no koj txhaj tuaj txug qhov nuav? Kuv los tim Amelikas los, los hauv. Ok, es koj lug dleb tag npaum lug, mej puas muaj nam muaj txiv muaj puj muaj yawm los yog nam ntxawm txiv ntxawm los yog leej twg nyob rau huv thaj chaw nuav kws puab yuav muab khawb? Meb nam pog puas yog? Ok, es yog le ntawd na, meb nam kws yug koj tus quas yawg kag puas yog? Ok, es yog le nuav na koj xaav le caag koj lug dleb tag npaum lug, koj xaav le caag? Yeej xav los hais kom lawv tsis pub lawv khawb. Rau qhov thaum av mas peb yuav los ces peb yeej xav peb Hmoob txoj kev cai ces nyob qhov twg ces nyob qhov ntawd kov tsis tau na yom. Ces yog kov ces muaj teeb meem rau tej tus khi. Ces txawm tiam tom ntej no cov xeeb ntxwv los yeej yuav muaj teeb meem li thiab. Ok, es kws meb tub lug, meb lug rau Thaib teb qhov chaw lub thab nka npoj no yog lug rau tuab qhov chaw tuab lub qhov kws lug sab laj no es tsis pub kom puab khawb es meb lug txhawb cov no hab meb lug moog tawm suab has tas tsis pub puab khawb no puas yog? Ok, qhov no yog ib qhov kws zoo na, ua tsaug meb lug dleb dleb lug Fresno, California, teb chaws Amelikas teb tuaj dlag yom, zoo sab kawg li. Zoo sab hnub no kws thov meem kuj lug txug no hab ces kuv kuj lug txug no hab. Thov meem kuj lug nug kuv ob peb lus hab ua ntej tshaj plaws no ces kuv hu ua Txhaj Vwj na, kuv yog Hmoob Hawj. Thaum ub ces kuv yeej nyob huv qhov tsua no, kuv yog Hmoob qhov tsua, tab sis tam sim no no ces kuv nyob Fresno, California. Tab sis mas peb ho muaj qhov kws teeb meem me ntsis yog txug ntawm cov ntxa ces kuv nam ib lub yog nyob tod na ces kuv txhaj li lug txug hnub no. Ces peb kuj lug ntsug puab mloog puab tej kev puab sib tham kws has txug qhov yuav khawb tsis khawb no na. Yuav kom txaus sab hab tsis txaus sab no mas peb hnub no peb tham tsis tau ib qho kws tseem ceeb los yog tas peb tham tsis sib hum na. Peb tham tsis sib hum ces qhov nuav ces yuav ca rau puab cov nom cov tswv pom los yog ca rau puab cov pab tham, ca seb puab ho tawm tsim li caag ntxiv ces peb ho yuav ua qeb thib ob seb yuav ua li caag mus yav tom ntej. Yog kawg, yog kawg na. Ua li kuv ces kuv yeej lug txhua txhua xyoo los yog na, tau muaj plaub xyoo tsib xyoo no ces kuv yeej lug txhua txhua xyoo li. Ces kuv li has cov laug nyob rau hov ces yeej yog lug ces yeej yog lug saib cov laug txhaj li lug hab, lug ncig ua si hab no. Ua li ntawd, ua li ntawd na, ua tsaug koj na, ntsug kuv tham ob lug hab, ua tsaug. yuav pum hais tias ib plag kws puab tawm sab laj lug moog ces kuv yuav nrug puab thaam txug hais tias hnub no puab sab laj yog dlaab muaj dlaab quas tsi, puab has txug dlaab quas tsi tseem ceeb na yom. Peb kuj muaj cov thawj coj Moob xws le nas nyuv thej xab mos tris Ekachai Hang. Tsis tas le ntawd cov phub nyaim npaab lug moog rua 18 xeem Moob Thaib tug thawj coj los tuaj huv hab. Peb kuj muaj cov tuab neeg laug tseem ceeb hab. Tsis tas le ntawd cov tswv cuab kws puab cov nam cov txiv los yog puab cov txheeb ze cov ntxaa los kuj muaj tuaj coob hab. Yog le ntawd mej txhob moog qhov twg hab mej caum kuv peb yuav moog saib has tas hnub no peb muaj dlaab quas tsi na yom. Es yog le ntawd sib ntsib mej ib plag na yom. Tau kawg mas kuv taam sim yog tug kws kuv hu npe Vaam Chuv no, Vaam Chuv Muas, tug kws coj 18 xeem ua teb chaws Thaib. Nub nua kuv tuaj dleb tuaj, tuaj nov has tas peb cov Moob kws nyob huv Thaj Npom puab yuav khawb cov ntxaa kws yaav thaum tau khawb ib zag lawm, nwg nuav tseem tshuav khawb dlua zaum thib ob. Tes peb kuj ntxhuv sab txug ntawm peb haiv Moob tes peb tuaj, kuv tuaj, tuaj has tau ib nub taab nuav kuas kuj tsis tau muaj lub chaw xaus, tsis tau muaj lub chaw xaus. Cov tswv vaj ntawd nwg kuj tas yog dlaim teb nwg le lawm. Tes peb kuj has tas kuas nwg zaam ib ntsis quav rua peb tsoom kwv tij Moob tag nrho huv si, yog puab khawb cov ntxaa huv Thaj Npom tes tiv yaam kawm khawb peb Moob le, yuav mob peb lub sab tag nrho huv peb Moob teb chaws Thaib le. Tes peb tuaj has kuas has tsis tau hum, has tsis tau hum, ca nuav rua tod tsaiv le mas has dlua saib puas muaj lub sab hum. Qeb nuav rua tom ntej tes num tswv muaj ob peb faim tuaj, muaj ob peb faim tuaj le tes puab yeej txawm has meej has tas kawg los yuav tau moog rua kev lig kev cai lawm, moog rua kev lig kev cai lawm tes yuav has moog rua sau kws chaab xav has kev lig kev cai lawm. Puab tsis yuav qhov kws tas peb suav dlawg nyob ua ke, peb has ntawm kws tas thaum kws peb suav dlawg peb Moob peb nyob ntawm Thaj Npom ib sim neej tes tuaj khawb ib zag lawm zaum ib khawb zaum ob tes mob mob sab peb Moob tag nrho. Tes peb tuaj has kuas puab tsis yuav, puab tsis yuav. Cov num tswv tes nkaag sab peb Moob, cov num tswv tes puab tseem nkaag sab peb Moob kuas tug tswv teb kws Vuj Sam nwg tsis kheev xwb. Yog tug tswv kws, tswv teb kws nyob, cauj vaj kws nyob huv nuav nwg tsis kheev. Nwg kheev tes num tswv tsis muaj teeb meem, num tswv tsis muaj teeb meem. Ntawm nuav tes chiv thawj tes peb has no ntawm kws suav dlawg puab tuaj tso ua ntej lawm, puab tuaj muaj ntaub muaj ntawv tas yuav lug lawm no kuas taam sim nwg nuav tes tug tswv ntawd nwg tsis kheev tuaj yam nkaus xwb os, tuaj yam nkaus xwb, tuaj yam nkaus xwb. Yog mas, yog mas le ko. Nyob zoo rau peb tsev tuab neeg Hmoob, kuv yog Tsaav Lwm xeem Ham. Hnub nua kws peb tuaj ntawm nua mas yog muaj no kws peb tsev tuab neeg Hmoob cov tuab neeg tsaug zug 20 lub tsev kws Fuj Saam tau ua ntawv tuaj hais tias yuav muab tshawb, yuav muab kuam, peb muab khawb tawm, tsis pub nyob rau huv nuav. Ces hnub nua peb txhaj le tuaj has, qhov tseem ceeb kws peb has mas peb has rua has tas peb tsis pub khawb, peb Hmoob le keeb kwm tsis muaj kev khawb, khawb yog luag lwm tug khawb. Tes yog le nuav lauj no tes hnub nua yog hnub kws peb paub peb tsis xaav cia puab muaj kev khawb. Tes yog li ntawd hnub nua peb txhaj le tuaj no kws cov tuab neeg tuaj ob peb lub coo vam, cov tswv ncuab kws ze tuaj, cov kwv tij kws ze tuaj. Tsis taag li ntawd ntawm peb tsev tuab neeg Hmoob tuaj tes kuv ne tham nab tua thaes kws nas yub xa mas khoom Hmoob hab nas yub ob npos tos kws nyob rua phwv thij tas npus tas taum kws muab 200 tawm tug tuab neeg coj lug tso rua peg. Tes yog li nuav tes kuv tuaj thab muaj ua pas thas 18 xeem, muaj no kws loos nas yub xa mas khoom Hmoob Thaib teb, muaj no kws ua us pas nas yub ntawm kuv, pas nas yub ua Vib Xum xeem Lis, muaj rua no kws Phoj Luav Phu Chiv Fab yog ib tug tha nais ntawm peb tsev tuab neeg Hmoob. Tsis taag li ntawd muaj no kws Phauj Mog Hav nws yog ib tug kws tuaj ntsug peb noog hab sib tham. Qhov kev kws peb sib tham hnub nua nws tsis muaj kev kws taag, ib vim yog nws tseem tshuav kev has tas puab muaj ntaub muaj ntawv, ces peb kuj has txug rua peb kev muaj ntaub muaj ntawv. Tes yog li ntawd hnub nua mas yog hnub kws peb tham tsis tau tav na kwv tij, peb tham tsis tau tav. Tes yog li ntawd lawm lauj no tes yuav tsum muab coj moog nkaag rua no kws hauv kev kws txuj kev cai muab coj lug tham xwb. Tab sis mas tom ntej nuav tseem vaam thab cia sab tas tso rua no kws peb tsev tuab neeg Hmoob ne, cov nam txwv kws suav dlawg nyob rua lub teb chaws vaam meej, teb chaws Amelikas kuj yog, nyob teb chaws Thaib kuj yog, nyob rua hov twg kuj yog, peb tsev tuab neeg Hmoob kws suav dlawg pum tau tas txuj hauv kev nuav yog ib qho hauv kev kws tsis muaj kev ncaj nceeg, peb kws peb yuav tsum muab txuj cai coj lug has xwb txhad li tav. Ces yog li ntawd peb tuaj ntau ntau pawg tuab neeg tuaj ces kuj has li nuav rua peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa peb tsev tuab neeg Hmoob thoob plawg has tas hnub nua lug txheeb txhwm hab tav npaum li nuav xwb. Qhov hauv kev kws peb yuav moog rua qhov kev tom ntej zoo li caag qhov nuav mam li ntsug rua suav dlawg sib sab laaj tom qaab. Kuv yog Tsaav Lwm, kuv npaaj lub sab has tas yuav lug ntsug peb sib txhawb nqaa peb tsev tuab neeg Hmoob. Qhov kev kws ua puas tsuaj rua peb lub sab, ua puas tsuaj rua peb txuj kev xaav, qhov nuav yog kev tsis ncaj nceeg rua ntawm peb tsev tuab neeg Hmoob yuav ntsug suav dlawg has txug rua hnub kawg. Zoo sab. Ua tsaug mej saib Haiv Hmoob TV nyob rua YouTube. Thov caw mej moog rua tim lub kaum hab subscribe. Ua tsaug ntau. Hnub no xuv xwm kws nyob rua huv Thaab Kaj Npoj Thaib teb no ces kws kuv muab coj lug moog has xaus le nuav xwb. Zoo siab txais tos ib tsoom saib sawv daws uas nej tseem tig rov qab los koom nrog kuv xov xwm hnub no. Xov xwm hnub no ces kuv yuav muab coj los hais xaus li no. Thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb ib tsoom saib sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ntawm no kuv yog Suab Nas Yaj nyob rau hauv Haiv Hmoob TV. Peb mam li rov qab sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm dua. Ua tsaug ntau. Kheev lam wb txoj kev sib hlub.